trudno sobie wyobrazić lepsze miejsce do realizacji takiego zadania, jakim jest kształcenie w zakresie języka kaszubskiego. Lepsze miejsce niż Gdańsk, lepsze miejsce niż Uniwersytet Gdański. To też nasza odpowiedzialność społeczna, aby wspierać rozwój języka regionalnego, aby wspierać rozwój kultury kaszubskiej. To są ludzie, którzy rozumieją uczyć studentów etnofilologii kaszubskiej, nie tylko języka, literatury, ale też na jej spolezne, na jej tożsamości. Im gwez, że na Uniwersytecie Gdańskim jest ten plac, a jako je kondycja, jak my się otrzymamy jako etnofilologia, te 24 studentów to jest wielka zmiana w ruchu kaszubskim i w naszej społeczności. To są zupełnie nowi ludzie, którzy przeszli przez edukację uniwersytecką. Jeśli dodamy tych, którzy nie napisali, a nie skończyli, ale źle byli, a studiowali, uczyli się na uniwersyteckim poziomie w Kaszubach, to jest bardzo wielka sprawa. Mam nadzieję, że w tym karnie są ci, którzy będą uczyli dalej Kaszubów w Kaszubach na uniwersytecie, czyli tych, którzy przyjdą, czy tu nie będą. Wszystko się udało, wszystko wyszło tak, jak więc miało. Dziękuję równie mocno studentom i absolwentom. Ten kierunek pokazuje, jak zdeterminowani potrafią być nie tylko nauczyciele, ale przede wszystkim studenci, którzy ten kierunek realizują i jak ich umiejętności, kompetencje, doświadczenie jest potem fantastycznie wykorzystywane w życiu codziennym. Każdy z absolwentów etnofilologii kaszubskiej wykonuje dzisiaj pracę, która jest związana z językiem kaszubskim, a to nie zawsze się zdarza. Kaszubska etnofilologia tak richtig mnie naprowadza na to, co je młega w dziecym robić. To było uczenie kaszubskiego języka. Uczeni ledzy z Polski, ledzy z Europy, kaszubskiego języka na lektoratach rozmaitych, na Gdańskim Uniwersytecie, na latnej szkole kaszubskiego języka. Okrom tego je ma możliwość pisać po kaszubsku. Było to w rozmaitych programach telewizyjnych o Kaszubach, jak Farwę Kaszub. Wielgum i dla mnie bardzo ważną robotą było zjedzenia z ledzoma, z tyrma kaszuboma, którzy ryt opowiadali o swoim dziecym, o tym, jak wezrzały ich dziecne lata, o zwykach, o tradycjach. Wedle mnie to jest największy wyrtnota, tak tej zjedzenia, spotkania z belnyma kaszuboma, którzy bardzo chcą opowiadać o swoim dziecym, o swojej robocie, o zwykach, o tradycjach i o rozmaitych wydarzeniach z ich życia. Ja chcę wiedzieć, skąd ja jem, w jakim języku gdy moja starka i dowiedzieć się czegoś więcej, nie blusłe rodzeznie, familie, ale też se, co mnie da kaszubską etnofilologią. Da mnie robota. Zacząłem robić w muzeum. Kaszubści mnie są bardzo przedów w tym, co ja robię w muzeum i więcej młega w tym muzeum prowadzać takich kaszubskich treściów, kaszubskich tekstów, kaszubskich tytułów, wszystkiego, co je po kaszubsku. Było to lecho białka była, gdy ubłego szlinda. Taki film ja widzę. Ledzy by są mogli w końcu zdecydować, czy one są lechy, czy dobry. I myślę, że też kaszubści mnie udemknął na świat. Bo ledze, jak gdają po kaszubsku, to gdają tak dosyć wprost, a nie oficjalno. To jest chyba to, co mnie najwięcej kaszubści dył. Ja na ten kierunek przeszedł prosto, dlatego że ja chciał się jakoś zaangażować i dać zaangażować w przyjemnoce, w kaszubści dzejani. No i to jest taki właściwy kierunek, że się o tym myśli. No i pracuję później, to był jedurny kierunek, bo ja ci miałem myślał, że ja się zapisywał na studia, to też się parłanci z płytkaniami, z dzejarzami, ledze mają zasłużonymi dla kaszubizny. Jeżeli jest o tym profilu szkolnym, to można uczyć w szkole, to każdy wie. Mamy też profil praktyczny, po którym można robić se robi praktyki w różnych instytucjach kultury. To jest fest dobry, co by się nauczyć też jak uczyć o kaszubiznie. Dzięki temu może powstać nowa kadra też szkolnych, ale też uczałych, jakich pewna teraz myślę
feleje. Ja od zawsze jem chciała robić w szkole. To była moja jedyna ścieżka, jaką jem sobie wybrała. Ja jedno gadała, że da robić w szkole. Za to Szymon, jak i Gracjan, którzy studowali razem ze mną, oni nijak do szkoły dać co nie chcę. I teraz skończyło się tak, że ja robię w muzeum, a oni obydwaj robią w szkole i bardzo to chwalą. Co tebe rzekła tym, którzy może chcą, ale już nie wiedzą, czy tak naprawdę chcą iść na etnofilologię i nie czują tak do końca, że to jest kierunek dla nich. Musimy prosto spróbować, bo no to dziś nie jest tak, że ktoś będzie nam trzymał. Człowiek, my, swoje zdanie je w stanie je zmienić swoja decyzja. Ale jeżeli ktoś się zastanowi i może spróbować, to niech to zrobi. Bo ze mną też tak było. Ja chcę istotka uciekać. To były 2 tygodnie, gdzie my się uczyli i się zastanawiać, co je ty robią. Ja nic nie rozumiem, ja docie to wszystko. Ale na mojej drodze się trafia białka, która mnie naprowadza na dobrą drogę i jem pozycji i wdzięczny. Każdy są płesy podowiedzą, czy to jest to cieni. Ja myślę, że to dla nas wszystkich bardzo ważne. Po pierwszy raz w dziejach, w historii młode ludzie studiują kaszebizno na uniwersytecie. Do tych por tego nie było. Cała edukacja kaszebska, jeżeli była, kończyła się na szkole podstawowej. Tyle jest coś ważniejszego, bo jest przerechtowywanie ludzi, którzy w sprawach kaszebskich mogą zajmować się w szkołach, w uniwersytetach, w muzeach, w kulturze, w mediach, wszędzie. To jest też kwestia symboliczna, bo ludzie widzą, też kaszebi widzą, że skoro języka kaszebskiego uczy się na uniwersytecie, to też znaczy, że to jest ważna sprawa, że oni stają się błysznymi z tego, że są kaszebami i gadają po kaszebsku. To jest nowa jakość w kaszebizmie, ta etnofilologia i te ludzie, którzy tu mogą studiować i jak młodzi sobie to uzrzyli i czeli. Dla nich to było ważna rzecz i oni są, myślę, że w większości zaangażowani w szkołach czy w działaniu kulturowym. Nowy, młody leadership kaszebści. To jest tak ważne, że nawet my sobie tak do końca nie zdajemy sprawy z tego, co tu się dzieje. Bo tak nie było nigdy. Ta elita się rodziła jakoś tam, nie? A dzisiaj to jest wszystko ustrukturalizowane. Jest przedszkole, jest szkoła, jest średnioszkoła, jest choćby kaszebscy liceum ogólnokształcące, aż do etnofilologii. Musimy być zbuszni i radzi z tego, że tak się dzieje i robić wszystko, żeby to się dalej tak działo. Dech poreszający to wszystko, doktor Justyna Płomierski. Jak ty idziesz spać, to ty wystawiasz kwerci pod łóżką, a ty nie wiesz, czy ty w nie rano wstąpisz. Tak to je też znajem cię rękę, choć jak macie ciele, ci, którzy to dzieją w uniwersytecie, którzy nie mają łelę, oni mają łelę, żeby ten cierenk był. I ja myślę, że teraz, jak cierenk ma 10 lat, to nie jest tak, jak on był rok, drugi, trzeci. Oni już 10 lat i my możemy nie tyle gadać, co my chcemy, żeby było, ale my możemy powiedzieć to, co było tu. To są ci ludzie, ta robota dla pomłodzich, dla kaszebizny. Ci ludzie dostali wykształceni, ale jest to, że oni idą dalej, to rosce. Studiże nie w jedno przychydają na cierenk i łestają. Oni robią tu, tam, jeden, dredzi. Czasy są inne. Ja myślę, że detków je wici, że oni nie muszą skończyć i iść do roboty, jak to było wtedy przódek. I oni czekają. I jeżeli my im pokażemy, co my mamy, co ty możesz z tym robić, jak to fajnie do ledzy. Pokłe widzę je tak, że ledzy chcą iść robić do ledzy. Że oni nie chcą siedzieć z doma, leno, przy komputerach, że oni chcą robić z ledzama. I ten cierenk je do roboty z ledzama, baro.